Mbasha Studio. Ng'wenekele magolya. Egelekagi bana Kimiza ya Lyoma. Hongera, hongera sana. Bana Jimiza. Hongera, hongera sana. Nkojiwe. Hongera, hongera sana. Bana Jimiza. Hongera, hongera sana. Nkojiwe. Onghana. Ili lyimbo ling'we badugu bane, bashabiki ba ng'wa Ngelela, bana jikundi ja bapuga shidutu, bali ha Kimiza ya Lyoma. Iyukagi lelo kana goye kana bana Kimiza. Wayaka 2012, kikundi yigigili yazigizwa gigiwe kinajulikana bakambula. Aye lelo kana goye kana bana Kimiza. Wayaka 2012, kikundi yigigili yazigizwa gigiwe kinajulikana bakambula ngobi. Iyuki kikiwa na wanachama 10 kwa kutumia zeze katika shughuli zozote ja mbele jagapya ya bandu machalo kama vile shikupalilia na kupaga ndiki za mkujunga ngolo jolo ya shibaga mbele jagana mapya. Iyuki kikiwa na wanachama 10 kwa kutumia zeze katika shughuli zozote ja mbele jagapya ya bandu machalo kama vile shikupalilia na kupaga ndiki za mkujunga ngolo jolo ya shibaga mbele jagana mavuna. Mbali na yapo kikundi hicho kilikuwa kinacheza ngoma zetu za utamaduni asili kikiwa kikiongozwa na kiongozi Usami Kena Muwile. Mbali na yapo kikundi hicho kilikuwa kinacheza ngoma zetu za utamaduni asili kikiwa kikiongozwa na kiongozi Usami Kena Muwile. Kikundi hiki kilifanya kazi ndani ya miaka 7 kikapata changamoto jikima ya ndani ya mwaka mmoja bila kufanya kazi. 2021 jikashauriwa jikandyangi. Kikundi hiki kilifanya kazi ndani ya miaka 7 kikapata changamoto jikima ya ndani ya mwaka mmoja bila kufanya kazi. 2021 jikashauriwa jikandyangi. Kikagaganza na kutumamila bufa. Kikabadilisha na jina shuyumo jitanila kwa kikawa kinaitwa Bapujuga Shitutu jili mu kijiji mu Kimiza. Kikagaganza na kutumamila buyufa. Kikabadilisha na jina shuyumo jitanila kwa kikawa kinaitwa Bapujuga Shitutu jili mu kijiji mu Kimiza. Agali bana chaya masava ya mina. Silivesi na kijana yuyuyo mwa mayenda na ya misimada. Na magaga kang'wana mabele nunyanda. Kagumalende ja Mikaeli nu Jose shapisha bana Kimiza. Iyo mayali bana chama saba ya mina. Silivesi na kijana na yuyuyo mwa mayenda na ya misimada. Na magaga kang'wana mabele nunyanda. Kagumalende ja Mikaeli nu Jose shapisha bana Kimiza. Tunyeye mbele kagumuzeye ng'wana Mpemba. Bali saba magali pyeshi naligwa Lukasi. Ijipi yindi jo baya baba sega ngwa mugudulela e mtala segeneja. Tunyeye mbele kagumuzeye ng'wana Mpemba. Magali saba bali pyeshi naligwa Lukasi. Ijipi yindi jo baya baba sega ngwa mugudulela ge mtala segeneja. Iyo kalakini ya wakukata tamaa gaga walijiipa moyo walisema shibaga yomba palipo mafanikio gambakoseka ni chuki toyemuwela. Wakazidi kuchapa kazi kwenda mbele bulema kujaliawa. Iyo kalakini ya wakukata tamaa gaga walijiipa moyo walisema shibaga yomba palipo mafanikio gambakoseka ni chuki toyemuwela. Wakazidi kuchapa kazi kwenda mbele bulema kujaliawa. Iyo 2020 na ya mbili kiliongeza wanachama sita, wakafika. 140 bagatogwaga no gukumanongezeka. Ielufu 220. Nayo pye gilikili gongeza wanachama 6 wakafika wanachama 14 bagatogwaga no gukumanongezeka. Hiyo pia wanasaidia watu wote. Mtu yeye yoyote aliyepata shida pye mukung'wang'ambeleja kulima na kuhamba, batabaguaga shughuli. Bakatumamaga chiza ni milimo baliho shikimiza ya lyoma. Pia wanasaidia watu wote. Mtu yeyote aliyepata shida pye mukung'wang'ambeleja kulima na kuhamba, batabaguaga shughuli. Bakatumamaga chiza ni milimo baliho shikimiza ya lyoma. Iyo kilipata pia na wadhamini, wakakidhamini na kununua sipika ili kiwe kinatumia katika mashamba, jikatogwaga no jikadungilija pye. Ilipata pia na wadhamini, wakakidhamini na kununua sipika ili kiwe kinatumia katika mashamba, jikatogwaga no jikadungilija pye. Iyo wanachama wakazidi kuongezeka, wakafika 36 mpaka sasa. Shia wanachama abaya kikundi ba Puga Shitutu. Wadhamini wa kikundi ya leo nyanda sita shuku na kimiza. Wanachama wakazidi kuongezeka, wakafika 36 mpaka sasa. Shia wanachama abaya kikundi ba Puga Shitutu. Wadhamini wa kikundi ya leo nyanda sita shuku na kimiza. Ali pamoja pye shina mke wake, ung'wana mike yeye pye na kaka yake. Soma ung'wana sita pye nuyu Joseph Selemani na Bajude pye mulimbo. Ali pamoja pye shina mke wake, ung'wana mike yeye pye shina kaka yake. Soma ung'wana sita pye nuyu Joseph Selemani na Bajude pye mulimbo. Iyo na mke wake ng'wana Maliko pia kikundi hicho kilipoanza kupata mafanikio, ilishauriwa kitafute na eneo la kukodi ili kiwe kinalima kwa faida ya wanakikundi wakajirani. Iyo na mke wake ng'wana Maliko pia kikundi hicho kilipoanza kupata mafanikio, kilishauriwa kitafute na eneo la kukodi ili kiwe kinalima kwa faida ya wanakikundi wakajirani. Iyo wakanunua viti pye shina puleti ili kusaidia watu katika sherehe mbalimbali pya banakikundi bakezonedeja bakajitanija gete. Wakanunua viti pye shina puleti. Utegeleka bashabiki. Ili kusaidia watu katika sherehe mbalimbali pya banakikundi bakezonedeja bakajitanija gete. Iyo miyina ga banakikundi kaya. Ali uli kwa mayenda nuyu ng'wana Mpemba unyanda naba Masaga ja gogo ng'wa Mataya pye nushija. Kapya nuyu muzalibwa na Daudi Lugaela na Mchele Nchege na Musali. Iyo miyina ga banakikundi kaya. Ali uli kwa mayenda nuyu ng'wana Mpemba unyanda naba Masaga ja gogo ng'wa Mataya pye nushija. Kapya nuyu muzalibwa na Daudi Lugaela na Mchele Nchege na Musalimie. Umchogola igana limo na limu ama. Na chikungu shukubaga mang'wana mabele. Ng'wana Pita ng'wene nke gogo Silivesita mtegelekesha mimbo gane. Umchogola igana limo na limu ama. Na chikungu shukubaga mang'wana mabele. Ng'wana Pita ng'wene nke gogo Silivesita mtegelekesha mimbo gane. Iyo unke go Musale yo ng'wana Gamosi ng'wana Deusi nke gogo ligwa bakujiwa ng'wana Sili ng'wene ye nke go Hamisi yu ng'wana Juma nke go Daudi. Ng'wana Gandebile nke gogo ligwa mahenda de mgesha pya banajimiza. Unke go Musale yo ng'wana Gamosi ng'wana Deusi nke gogo ligwa bakujiwa ng'wana Sili ng'wene ye nke go Hamisi yu ng'wana Juma nke go Daudi. Ng'wana Gandebile nke gogo ligwa mahenda de mgesha pya banajimiza. Iyo ng'wana Juma nke go Mchola igana. Limo ng'wana Sayidi nke go ng'wa Nyanda. Ng'wana Yeyeli nke go Ndunyembele kajiga kana mutule bye mulimbo. Ng'wana Juma nke go Mchola igana. Limo ng'wana Baraka na mutule pye muli. Uyu ng'wana Joeli nke o ng'wa Josefu, mayandija ya iluku kundagula busudi bo mpata na lubu. Olizi wa kikundi ali bubulili. Owo ng'wa poto maguwe ga mbobolo bange na ngije na kukula. Uyu ng'wana Joeli nke o ng'wa Josefu, mayandija ya iluku kundagula busudi bo mpata na lubuna. Olizi wa kikundi ali bubulili. Owo ng'wa poto maguwe ga mbobolo bange na ngije na kukula. Iyo kanaga tumasala ya mupya yabona yamulekela kako. Mbizo yungolwa bakujiwa. Yeye mbali yimwile unigigise ne taidi mugiza na mabalala. Iyo kanaga tumasala ya mupya yabona yamulekela kako. Mbizo yungolwa bakujiwa. Yeye mbali yimwile unigigise ne taidi mugiza na mabalala mati. Eng'we bana Chimiza ya Lyoma. Elo elyembo ling'we nabo namulekelaga, namutule na kukolasi. Baliho abatemi ba luganda, aliho na Dagomva, ng'wana Shapi, ng'witanage Kilo Saba. Aliho nu Mariamu, ng'wana Misungwi, pamoja nu Lutogisha. Hongera, hongera sana, bana Chimiza. Hongera, hongera sana, mkojiwe. Hongera, hongera sana, bana Chimiza. Hongera, hongera sana, mkojiwe. Alembasha Studio. Yenele lya bana Chimiza, bana Chikundi. Huko Lyoma. Wazazi walezi wa kikundi hiki ni pamoja na Maswarwa Shija, aliho nu Kasuka Masere, Mikaeli Charles, karibu kitongoji cha Kimiza. Ebe Lucas Nyerere, nu Sato Chekere, mganga wa dawa ya Mondesta Salaba, wateja wao wa kila mwaka. Aliho Seda Muhete, pamoja na Saluma Chibasa, pamoja na Gayagamba Gwenga Malampaka. Hawa ni wakulima wa mpunga, pia ni wateja wao, wana kikundi wa kila mwaka. Wana kikundi wamewasalimia wana kijiji wao, wako vizuri sana, hawajaona tatizo lolote kwao, ambao ni Shija Magoso, Saidi Seni, nu Nyanda Hongera, Enosi Magashi, Nuguyela, Ludibo, Sumba Ntale wa kijiji. Ebe Masanja Lugodisha, Lukango Nzubere, Heni ya Misungwi, nu Ndabacha Butondo. Aliho nu Likulu Tandula nu Nkamba Charles. Aliho nu Gaudensia Msalaba. Pamoja na wote ambao hawajatajwa, wana kikundi wamewasalimia sana. Wana kikundi wamewasalimia viongozi wao kuanzia ngazi ya kata, wakianzia na mheshimiwa diwani Lutunduja Lugendo, Lutogani Suga, mwenyekiti wa tawi Kimiza. Ebe Mahenda Lutaja, Hemyo Sungusungu, pia ni mkulima wa mpunga Kimiza. Safi Amos, kamanda mkuu. Mandwa Buzinza, katibu Sungusungu. Aliho nu Mpemba Emmanuel, mwenyekiti kitongoji. Ebe Magena Leleshi, mganga wa jadi kutoka Nyamembe. Leri Gerefasi pamoja na Nota Ntendi. sawa na mashine yao. Bebe Msaligwa, huyu ni fundi ujenzi, anajenga nyumba kutoka Kimila. Bapuga Shidoto, bajigeshaga ni jikundi ja ng'walo Nyileja, kwenga ng'wa Jilili. Kikundi cha Bakomya Lume kutoka Kimiza. Bayogoji kutoka Mwanyahinga pamoja na Banunguri kwenga Jimiza. Wanawaomba wachape kazi kwenda mbele, waache na maneno ya watu. Pia kikundi kinamsalimia aliyekiunganisha kikundi kwa msanii Ngelela. Alitano Makaji Kubabu kwenga Halyoma. Pia kikundi kinatoa shukrani kwa Ngelela, mwamba wa Tanzania, nundo ya Mahagara, jito la Bulugu, kupokea ujumbe wao. Mungu amlinde, aendelee na kazi yake ya umalenga ngoma, maana ametambulika pande zote za dunia. Kikundi kinakaribisha mtu yeyote kwenye kikundi hicho kujiunga bila kubagua kabila, umri wala jinsia. Wote mnakaribishwa. Ukitaka kuwapata, tumia namba 0682 730470 au 0656 9781 58. Unawapata. Hey, mwandishi wa habari, by fundi Maguha ga Mbuguru kwenga Jimiza, anamsalimia sana Ngelela, msanii wa nyimbo za asili Tanzania nzima. Angeshaga nunduhya, Busumba ng'wichane fundi pigipigi, ha Busombo hanaho. Na Lembasha Studio, ina Wotofa. Nukosi, Nuchenge. Wanaendelea kuchapa kazi. Basha Studio, songa mbele. Mbasha Studio.